Chinlung Today thain petu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuihni October ni 20 ahcun a hlawhtling lomi mipum siarnak le Israel pawl ih thahmi Hamas hotu Sinwar timi thu kan ngaitlang ding. A hmaisa in kan channel hi subscribe, like, share le commentnak thawn thain rak pe hrih cio dingin kan lo sawm. Ralhrang pawl ih rampi huap mipum siarnak an tuahmi cu October ni 15 ih ṭheh ding a si nain October ni 31 tiang an ṭhan bet sal thu October ni 16 ni ah an phuang. Curuangah ralhrang pawl cu hrilawknak lem an tuah theinak ding hrangah October ni 1 ihsin ni 15 tiang rampi huap in mipum siarnak an neihmi cu a hlawhtling lo ti kan hmu thei. Tuikum ih mipum siarnak cu 1948 Myanmar rampi zalennak ngah hnu ih a voi linak a si. A voi khatnak le a voi hnihnak cu Ne Win san 1973 le 1983 kum ah a si ih, a voi thumnak cu ralbawi hlun Thein Sein ih hohami acozah pawl in 2014 kum ah an nei thei. Hriamkai pawlkom pawl thawn buainak a um ko nain mipum siarnak a voi thumnak tiang cu rampi hmun tinkim tluk ah an nei thei. 1973 April ih tuahmi a voi khatnak rampi huap mipum siarnak ah ram mipi zate ih zatek 97.1 an siar thei. 2014 April thla ih mipum siarnak neih ṭum ah ram mipi zatek 98 hrawng an siar suak thei. Ralhrang pawl cun mipum siarnak ah rampi zate le innkhih zate tiin an sim nain Shan ramkulh saklam le Rakhine ramkulh sungih an kilhim thei nawn lomi pengtlang tawkfang le dothlengnak tuahtu pawl thawn do awknak a suah reronak Kachin, Karenni, Karen le Chin ramkulh pawl le dothlengnak tuahtu pawl thazaang cakzetnak Myanmar ram hmunrawn lam khalah mipum siartu palai pawl an thlah thei lo. Ralhrang kilhimmi Council ih 2023 January thla ih tuahmi meetingnak hmun ah ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing cun Myanmar ram sungih um pengtlang 330 sung ihsin pengtlang 198 lawng an kilhim thei zo thu a sim. Cumi lai ah unau ṭangkhawm pawl Shan ram saklam ih thlengawknak danglam tak thlentertu 1027 operation pi an thok hrih lo ih AA pawl khal Rakhine ram ah ral hmainor an thok hrih lo. Kum 2023 kum cem lam ahcun ralhrang pawl cu Lashio khuapi le khuapi dang 20 telin Shan ram saklam zate tluk rori ah ral an sung. Rakhine ramkulh sungih pengtlang 17 sung ihsin pengtlang 10 khal AA pawl kut ah a thleng. Ralhrang pawl cu Kachin ramkulh, Karenni ramkulh, Chin ramkulh le Mandalay ramṭhen telin hmunram tamzet cu an caan. Kum 50 lenglo sungih a besia bik a simi tunaite ih tilian ruangah Myanmar rammi ting 10 lenglo cu an umnak hmun suahsan thluh in Myanmar ram ih hmunrawn lam Shan ramkulh thlanglam, Karenni ramkulh, Karen ramkulh lam ih mipi a tingtel pawl tilian ruangih a harsatnak tongtu pawl cu bomnak an ṭulcam zet lai ah ralhrang pawl mipum siarnak tuahmi parah soiseltu an tam zet. Cule 2024 February thla lai ah ralhrang pawl cu simuṭhan dan an fehpi tum ruangah mino tam sawn cu ramleng an suak thluh. Ralhrang pawl in mipum siarnak an nei tum ruangah veng uknak zung ṭhenkhat ah bom a puak ih mipum siartu palai pawl hmuitin ih do awknak pawl khal a suak. Cule PDF pawl in Kachin ramkulh le Sagaing ramṭhen ramri khuapi a simi Pinlebu khuapi khal an la suak thei. Culawng si loin Myanmar ram sungih khuapi tum bik pahnihnak a simi Mandalay khuapi ihsin mawṭaw thawn nazi 1 hrawng feh ih thlennak Madaya hman ṭha tein an kilhim thei nawn lo. Yangon khuapi sung rori hmanah mipum siarnak neitu pawl cu anmah lawng an thlah men ngam lo ih ralthuam keng ralhrang pawl le palik pawl thawn an thlah. Cuhman ralhrang pawl ih kilhimnak hnuai ih um nawn lo hmunram pawl kan rel tel hrih lo. Hmunram him le him lo dinhmun parah ṭhum aw in hmunram ṭhenkhat pawl ah mipum siar ding caan kan la bet ding a si, tiin ralhrang pawl in an sim. Ralhrang dokalhtu pawl hmuitin in mipum siarnak an neih ding phan rero lai ah mipum siarnak ih an thusutmi pawl cu bulpak thu pawl tiang an sut. Kum 2014 kum mipum siarnak neih lai ahcun thusuhnak 41 lawng an sut ih tuikum cu thusuhnak 68 tiang rori an sut. Ralhrang pawl kut hnuai ih mipum siarnak neitu pawl cu Yangon khuapi rori hmanah inn tinkim ah an lut thei lo. An hrangah a him lo ruangah le mipi pawl in an thusuhmi pawl an let ṭha duh lo ruangah thu an sut tikah rang zetin an sut. Cule an thusuhmi lettu mipi pawl khal ralhrang pawl an zum lo ruangah thudik an sim tuk lem lo. Curuangah ralhrang pawl ih mipum siarnak cu thudik a um lo tluk ah a cang. Kum 2013 Myanmar rampi le innkhi thuhla mipum siarnak daan sungah mipum siarnak thuhla thawn pehpar awmi thu pawl siar lo, ziangvek uknak hrang khalah hmang lo ding tiih tarlangmi a um. Ralhrang pawl cun mipum siarnak ih ngahmi thuhla pawl hmangin ziangvek hremnak hman kan lo pe lo ding an ti nain zohman in an zum lo. Nan sungkua sungah ramdang fehsuak an um maw? tiin in sut ih an um lo tiin kan let sal. Cule ralkap na ṭuan dah maw? ti vek a phunphun in sut, tiin Yangon ih um tualsungmi pakhat cun a sim. CDM tuahtu le hriamkai ih dothlengnak tuahtu pawl ih sungkua pawl cu ralhrang kut hnuai ih mipum siartu pawl ih thusuhnak pawl let ding an hreh zet. Curuangah mipum siarnak ihsin ngahmi thuhla famkim lo zet pawl thawn ralhrang pawl ih tuah dingmi vote cazin khal a dik theinak ding lamzin a um lo. Asinain တစ်နိုင်ငံလုံး ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်မှုရပ်စဲရေးသဘောတူစာချုပ် NCA kum 9 kim hngelhlonnak tuah ni October ni 15 ni ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun mipum siarnak kan ṭheh le party tinkim tel hrilawknak kan tuah ding a si, tiin a sim bet. Tuiṭum mipum siarnak hrangah UN pawl in siseh, leitlun ramdang pawlkom pawl khal in siseh, ralhrang pawl cu zianghman an bawm lo. Tuihlan mipum siarnak neih lai ahcun UN lam khal in Myanmar a bawm dah. Kum 2014 mipum siarnak an neih lai ah US dollar million 75 a cem ih ramdang agency pawl le acozah pawl in US dollar million 60 an bawm ruangah U Thein Sein acozah cu US dollar million 15 lawng an paisa an hmang. Tuiṭum mipum siarnak hrangah kyat billion 5.6, dollar million 2.6 cem ding a si, tiin ralhrang pawl in an sim. Curuangah mipi paisa kyat billion 5.6 cu thulo lakih cemter vek ah a cang. Santhuanthu sung hmuahhmuah ah Israel pawl hriamhma nasa bik ih petu Hamas hruaitu Yahya Sinwar cu a thi zo nain do awknak cu a ṭheh hrih lo thu Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in a sim. Sinwar an thah theinak cu thlingthlatu pawl ih simmi thu vekin operation tuah ih an thatmi si loin Gaza thlanglam ih Rafah ah Israel ralkap pawl thawn rinlopi ih an tonawk ṭum ih an kap that ngahmi a si. Hmunram kilhimnak neitu Israel ralkap bur khat cun Palestine hriamkai an hmuhmi cu an kap tikah inn pakhat sungih tlanlut minung pakhat an hmu. Israel ralkap pawl netabik an suahmi video file vek asile bom ruangih a siatmi inn ṭhingpi sungah thlingthlatu drone a zamlut tikah hriamhma thawn tokham parih a tomi Sinwar cu an hmu. Funghreu pakhat keng Sinwar cun a funghreu thawn drone cu a deng. Cule Israel ralkap pawl cun raldonak tank thawn inn ṭhingpi cu an kap puak hnuah an lut ih do awknak uniform hruk kum 61 Sinwar ih ruak cu an hmu. Israel ralkap pawl cun mithi ruak an hmuhmi cu zo a si ti an thei lohli lo. Asinain Sinwar thawn an hmel a bang awk tuk ruangah cek dingin thu an ṭhencat. Israel ralkap pawl cun Sinwar an thlun thup reronak a rei zo nain thuhla an theih fiang lonak a kumtel a si zo. Sinwar cu leihnuai puk sungah amah kiltu ralkap tampi pawl thawn an um ṭheu. Kum 2023 October thla ah Israel an do ih an kaih ngahmi pawl cu a kiangah milai ralphaw in a hmang ṭheu a si, tiin Israel thlingthlatu pawl in an theih ṭheu ruangah tuvekin hriamkai pathum lawng an hmuh tikah pakhat cu Sinwar si dingah an zum lem lo. Bom ruangih a parh thluhmi inn ṭhingpi sungih um Sinwar ih ruak cu la suak lohli ding a ol lo ruangah a kutzung pakhat tanin Israel ah an kuat ih a kut rin an cekfel hnuah an nemhnget. Israel ah thawng a tlak lai ihsin Sinwar ih ha le DNA pawl an lak cia ruangah inn siapi sungih mithi ruak cu Sinwar a si le si lo an cek lohli thei. Sinwar cu Israel thawn ṭuantlangmi Palestine thuthang pe pali pawl a that ruangah kum 22 sung thawngthlakmi a si nain Hamas pawl ih kaihmi Israel ralkap Gilad Shalit le Palestine thawngtla 1000 lenglo thlengawknak program ih suak zalen ngahtu a si. Kum 2023 October thla ah Israel cu Hamas pawl in an do ṭum ah Yahya Sinwar cu hotu bik a si ruangah Sinwar cu kan hmuh hlan lo kan hawl ding a si, tiin Israel pawl in an au. Culawng si loin Sinwar kaih theinak ding hrangih thuthang pe theitu cu dollar ting 4 kan pe ding, tiin Israel ralkap pawl cun an phuang. Tu ah Yahya Sinwar a thi zo nain do awknak cu Israel pawl ih thahmi Yahya Sinwar le Ismail Haniyeh parih hrambunmi a si lo, tiin Palestine miphun Dr. Ramadan Fares cun a sim. Cule himi cu Palestine mi pawl cimit thunak do awknak a si ih Sinwar asilole midang pakhatkhat men hnakin a nasa sawn, tiin a sim bet. Hamas hotu Ismail Haniyeh thahsak a si hnu, ramkhel thu le ral thuhla lam ih hotu thar dingah a liamcia thla lawng ih an hrilsalmi a si. Tucun kum khat sungah Hamas hruaitu pahnih rori Israel pawl in an that. Thuthang ngah hmaisa dan vek ahcun Yahya Sinwar cu leihnuai puk sungah a bodyguard pawl thawn an um. Culawng si loin Hamas pawl ih kaihmi milai ralphaw ih an hmanmi Israel pawl thawn an um. Asinain Yahya Sinwar ruak kiangah a bodyguard pawl le milai ralphaw ih a hmanmi pawl khal hmuh ding a um lo. Curuangah Sinwar kilhim theitu pakhat hman an um nawn lo a si pei maw tiih ruattu an tam. Israel Prime Minister Benjamin cun Sinwar a thi zo tiih an nemhnget hnu, Gaza ih Hamas pawl ih kilhimnak kan titawp theinak ding hrangah hlawhtlinnak tumpi kan ngah, tiin a sim. American President Joe Biden khal in Israel, American le leitlunpi hrang ni sunglawi a si ih leilung tlun ih do awknak pawl titawp ding caan a thlen zo thu White House ihsin a tarlang. Kum 2024 July thla lai ah Israel pawl ih donak ruangah Hamas hruaitu Ismail Haniyeh cu Iran ram Tehran khuapi ah a thi. Iran President thar Masoud Pezeshkian ih thukamnak lak puai feh dingin Tehran khuapi a um lai Israel pawl ih domi a si. Cuih hnuah Yahya Sinwar cu Hamas hruaitu ah a cang. Kum 2024 January thla khalah Hamas pawl ih hotu sang Aruri cu Hamas pawl ih commander pahnih le a dang sungtel pali telin Hamas ralkap paruk thawn Lebanon ram Beirut khuapi thlanglam ih drone thawn do awknak ah a thi. Hamas hruaitu tam sawn cu Israel pawl ṭih ruangah tankual rero ih khuasa an tam. Palestine hriamkai Hamas pawl ih hruaitu tam sawn cu media parah an lang caan khalah hmaituam phah lawngin an ngam ih hrekkhat cu Israel pawl ih thah ding ṭih ruangah tlanzam rero in an caan an hmang. Yahya Sinwar cu Ismail Haniyeh aiawh ding ih an hril lai ah Hamas pawl cu hotu hrilnak ah hmanhmawh tukin thu an ṭhencat si pei maw tiih thusuhnak a suak tam zet. Hliakhlaitu ṭhenkhat cun Sinwar cu reilote sung hrangih an hril lawkmi hotu si ding an zum ih Gaza ih do awknak ṭheh le vetein Sinwar aiawh ah mithar an hril ding tiin an zum nain thla hnih a rei hnuah Yahya Sinwar cu Israel pawl in an that man thotho. A cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.